Djabièrnè anochi den oranan di diesunor i binti riba e kaminda di Kudawecha pa Sabana Liber, nèt na e subida un aksidente fuerte a sosodé. Mesora polis di tráfiko i polisnan di Nòrt a keda dirigí n'e sitio. Na yegada di unidatnan polisial a bin enkontrá ku un Honda Accord blanko, un pickup Isuzu blanko i un Kia Sportage shinishi ku basta daño material. Mesora polis di tráfiko a kuminsá sera e kaminda pa asina por hasi nan investigashon nesesario. A pidi pa dos unidat di ambulans presentá na e sitio, debí ku lo mester tin tres persona heridá. Promé persona ku a haya atenshon médiko tabata e shofèr di e pikòp Isuzu, debí ku e persona tabata gritando di dolor. Pero despues ku e paramédikonan a pon'é den ambulans, e hòmber a kuminsá hasi fastioso i a nenga asistensia médiko. Aki e polisnan a tuma nota di esaki i a konkluí ku e hòmber aki lo mester ta bou di influensia di alkohòl. Mesora a detené i a transport'é pa warda di polis debí ku tabata kore outo bou influensia di alkohòl. Den e investigashon di polis di tráfiko, tur kos ta indiká debí ku e shofèr di e pikòp Isuzu tabata bou influensia di alkohòl i na dado momento lo mester a bai banda kontrario di e kaminda i aki lo mester a dal den e Honda Accord i despues dal frontal den e Kia Sportage. E otro dos persona heridá ta trata di un hende muhé i un hende hòmber. Tur dos a keda transportá pa hospital pa asina por haya tratamentu médiko avansá. Djasabra madrugá riba Green Corridor, nèt otro banda di Wayaca Falls, un aksidente fuerte a sosodé unda un hòmber riba un bròmer a pèrdè kontrol dal den e blòkinan ku tin meimei di kaminda pa despues dal den un Kia Rio. E motosiklista a slip algun meter riba e kaminda i e bròmer a bai para basta leu. Esaki ta indiká ku belosidat haltu ta hunga un ròl. Polisnan a presentá di biaha i asta polis di tráfiko a presentá na e sitio. Ambulans tambe a yega di biaha unda paramedikonan a brinda asistensia médiko na e víktima i a keda transportá pa hospital pa asina haya atenshon médiko avansá. Djasabra den kareda di 19:45 di anochi, Riba Scotlandstraat, polisnan patruyando a topa ku un Chevrolet Aveo shinishi i polisnan a haya holó fuerte di marihuana. Mesora a bira bèk pa atendé ku nan. Durante e kontrol tabata tin tres persona den e outo i tur tres tabata papia spañó. I momento ku polis a puntra pa nan dokumento legal, ningun di nan por a demostrá esaki. Tur tres hòmber a keda detení i a transportá nan pa warda di polis. Despues a transportá nan pa warda nos kosta. Djadomingo atardi den oranan di tres or polisnan di Strandpolitie a keda informa ku un kriatura di tres aña a guli basta awa i mayornan ta purbando nan máksimo debí ku e baby no tabata reakshonando. Mesora polisnan a pidi asistensia di ambulans pa presentá n'e sitio ku máksimo urgensia. Aki sentral di ambulans a despachá un unidat di ambulans i tambe un unidat di rapid responder. Na yegada di paramediconan mesora a cuminsa reanima e bebe aki di tres aña. Despues di mas di 30 minuut cu e paramedico purbando nan maximo, a cuminsa a prepara e bebe aki pa transporte pa hospital cu maximo urgencia, pa asina por haya tratamiento medico avansa. Polisnan di Nort y Playa a duna un man y a cera varios caminda y rotonde pa asina ambulans yega lo mas lihe posibel. Na yegada di ambulans na hospital, mesora dokternan a cuminsa actua, pero e tristo noticia a drenta cu cuater y 25 di atardi, dokter a constata morto di e baby mucha muhe di tres aña di edad, naci na Aruba. Ami ta Wilfred van der Biesen pa Telenoticia.